Azul. Akemmel n tɣuri n yixef wis 19 si twengimt ameɣnas-nni aɣellal. Aḥric wis sin. Ibeddel zzman ay atma. Zzayla tfehhem, amdan ibehhem. Ad as-tebruḍ i weɣyul, ad iruḥ srid s adaynin yessen amkan-is. Aqbayli, ala. Yettaǧǧa wid-is, iteddu d wiyiḍ. Iɛreq-as ubrid. Yettruḥu d arbib quḥ s cclaɣem-is. Yettaǧǧa lqum-is, yettuɣal d tasallelt i wid iḥebbken deg-sen. Yettuɣal d areffad s dikelt si lḥenna yesɛa i yemrayen-is, lefɣaḥ ircu lqaɛa. D win ikennun yettanzen i yirebbiten n lekdeb. Imdanen ikeččmen abduz am netta iḍergen laṣel-is. Ḥacakum. Wid ur nuklal. Ula d imawlan msakit, llan seg-sen nniyat. Wid yettheggin tarwa-nsen si temẓi-nsen akken ad ten-sgaǧen s igen neɣ l'armée, ad ten-ggaren s iɣallen n tɣellist, les forces de sécurité. Zeɛma, llan wid yelhan, llan wid diri-ten. Ad ɛelqen tameẓyant ɣer tmeccact ddaw taɣma, akken ad huzzen akrum d utermum, ad ssisen aɣrum, akken ad kesben lhiba d yiɣil sɣur wid umi teṭṭuqqet tedrimt, ad yerwu tutu lullu, ad yeksef imɣaren tigullelt i asen-yettsebbib udabu, udabu-ines yettḥeggifen iɣermanen ur neddi d tama-s. Leqbayel-nneɣ, wa yewwet-it laẓ s aqerruy, iceffu, wa yewwet-it s aɛebbuḍ, itettu. Laẓ uɛebbuḍ d yir laẓ, d laẓ war nesɛi nnif. Yuɛer laẓ uɛebbuḍ. Yettarra irgazen d ibelleḥlaḥen, d iceyyaten, d imeccaḥen n uḍar, d imzenza n wedrum s uɣrum. Yuɛer lḥif ay amdan. Ad yejreḥ wul-ik mi ara teḥṣuḍ d akken yunag ur-nnes i teylut, yeǧǧa-tt d tilemt terruri, d iqmamaden-ik ččan-k-id s wallen, sendin-d iqumam-nsen, ldin-ten-id am ijuɣaɣ di leɛcuc. Rnu leǧyub-ik ɣer-sen sfiḥiḥen. Ad tɛefseḍ ɣef wul-ik. Ur tzeggleḍ asulef, ay amruri, ay aprofiteur. Nniɣ-ak, ih, yuɛer laẓ. Yerra-k d abelleḥlaḥ, d aceyyat, d ameccaḥḍar, d amzenzu n wedrum s weɣrum. Ɣas ayen i s ara k-isendeh d ihwah, ad tettaddeḍ zdat-s yal kelbaydi, yal kelbaydi am babḥ aqejjaw s traṭṭas ijjelwiḥen, rnu ad as-teqqareḍ s ugerḍef. Yerbeḥ a sidi. Ṛṛay d ṛṛay-ik, awal d awal-ik, tameẓẓuɣt tesla, ayen tenniḍ yeqḍa. Ameɣnas, yeḥlaǧ-it laṣel-is, yendem s kra iḥerkel. I kečč, ar melmi? Ah, d aɣrum i k-yeggwin. Akka akk i qqaren, yah, ttaken-ak azewwad, ččaččaren-ak leǧyub, ttcuffun-ak leḥnak, tesseɣaleḍ s atma-k, tettaddameḍ-asen ameḥbak. Lɛeslama-k ay irgazen yifen wiyiḍ. Tebdiḍ tettaɣeḍ tanumi, seg usennan ɣer tmellalt, ar tiɣilt-in ad kem-ččeɣ. Iḍelli, tcemteḍ aberrani. Ass-a, d mmi-s n taddart-ik. Azekka, d ɛemmi-k neɣ d xali-k. Seld-azekka, d mmi-k neɣ yelli-k. Dayen, tekkseḍ akukru. D nnuba n ubellez n tɣerɣert i uzizdeg n tesga, i ugerrez n lḥeṭṭa. Ma teɛya tuṭṭu-k seg uɛrak, wedɛ-asen yelli-k ad tcemmer iɣallen i uɛrak. Tetɛeddam berka. D tanwalt yugaren tiyiḍ, tugar akk tiɛeggajin, tetɛedda, tɛedda akkin akkin i yiwackanen. Ass-nni, yeggura-yak-d kan ad asen-tiniḍ, rnu s taɛrabt-nni tufṣiḥt: مرحبا بضيوفي الأعزاء، البيت بيتكم وافعلوا ما تشاءون. Ansuf s yinebgawen-iw ɛzizen meɛzuzen. Axxam d ayla-nwen, xedmet ayen i wen-yehwan. Aha! Bla Rebbi ma sɛiḍ tinzar. Ayen akka i tt-yeǧǧan deffir umeɣnas, ayen akka i teddan fell-as s udellel ufḍiḥ, ayagi iban. Ur kerhen ḥedd alamma yella mgal-nsen. Ur ttɣacan abɛeḍ alamma yegguma ad yessuref d ubrid-nsen. Ur kerhen ḥedd alamma iḍurr-iten, ikeccef tiballaɣin-nsen. Ruḥ ziɣen ma ad samin win i ten-ibeɛden. Ruḥ ziɣen ma ad samsen win i ten-iɛebden. Ruḥ ziɣen ma ad cemten win i asen-yettceyyiten, yettcekkimen. Ruḥ ziɣen ma yella kra ideg ara ixaṣ lxuǧa-nsen. Ruḥ ziɣen ma ad fken afus deg win yettnaɣen f lɛuruba yeǧǧa laṣel-is. Wigi, ma ɣur-sen d irgazen, ɣur-neɣ ḥaca. Fiḥel ma kemmleɣ-as-d, trois points. Anda ara ten-tafeḍ ḥemmlen aqbayli gren-as irebbi, alma ẓran-t d win iḥellsen s ubagus n lɛar. Issudunen-asen afus, ikennu-yasen, yekkat-asen ccita, yeqqel-asen d aceṭṭaḥ di yal tagnit ideg t-ḥlaǧen. Yuɣal-asen d aceṭṭiḍ useyyeq. Ur kerrhen ḥedd alamma yeṭṭef di tɣennant am umeɣnas aɣedlal. Yeggumen ad asen-yerkeɛ, ɣas nebbhen-t ad yečč aɣrum am medden, ad yeḥmed Rebbi, ad yessusem. Merẓen abɛaḍ armi ten-iḍur, iga ufus-is neɣ yenna yiles-is kra. Ihi, ma yettwarẓ wabɛaḍ, d nnmara-s i t-yerẓan. Ur yettames wabɛaḍ alamma kkin wid-is deg usimes-ines. Fkan-asen abadar akken ur ggaren, ur d-ttnekkaren f lḥeqq, ur ttadden ɣer tama n win n umettwaɣ. Yak ula d ixeddamen-nni n tezdeg, wiyiḍ qqaren-asen izebbalen. Wid-nni ijemɛen iḍumman, ttneqqin iberdan, ssizdigen tuddar, ttcebbiḥen-tent, ttwalin-ten wid ur nefhim, d tasmilt taneggarut di tmetti neɣ di la société. Winna umi teqqarem azebbal, ijemmeɛ zzbel-nwen swayes tesxaḍem agama. Netta yettames akken ad awen-yessizdeg tuddar. Ameɣnas-nni i awen-rran d axennas, ur yexnunes armi d iddra-nwen, akken ad yekkes leɣḍa i awen-yeddan allen, akken ad uɣen tezdeg. Qqaren zik Leqbayel, ad nerreẓ wala neknu. Tura tettsuɣum di tmesbaniyin, ur nettruẓu ur nkennu. Meɛna, wagi d abrid ur nettbeddil abrid, ur nessufuɣ seg ubrid, u d abrid ur nessufuɣ ɣer lebɣi. Ahat ilha ad nbeddlet abrid wayeḍ, akken ad nkennut, akken ur nettwarraẓ, akken ur nettumbus, ur nettames, akken ur nettexnunus, ur netternunus.